Hello guys, hain hai lamsok piro norokno tabuk dipor jorao. Hwnkhe tabuk baji tongo 2ta. Hwnkhe tabuk ano aromwi phainai, bo mamui songna nai tongo. Nugwi mankha na. Hwnkhe milok thaisa torwi tongkha hinwi nai. Ko abai chawano hinwi nai, a kisoro mani kheto o khailo nugwi mankha na. Hwnkhe ang chadrop hwnwi khorsa sari phaio khailo. Motamuti mankha, nugwi mankha na hai chadrop. Hwnkhe tabuk mono milok bai songnai. Nai tongdi ani video no puilan sim paithak jora. Hwnkhe ang khe milok bai a thokjago hwnwi nai. O hai hwnwi nai a romwi mani kisa. Friends, ang tabuk khe milok khangna phaijak, nugwi mankha na hi, omono tabuk kotor, o thaitam. Imo motamuti toro, omono khaksinai, omorok kwtwkhe sikon kho. Hwnkhe o ayang rok korak kwbangma. Nugwi mankha na, ayang bwthai mangno. Kuyang rogo. Twi kayang rok bwthai tongo. Hwnkhe omo baino chasinai ano. Naidi. O milok kwtal chanai tini no first. Hwnkhe friends, chwng nugwi mankha na khagwi tubukha iko. Hwnkhe tabuk ranai kwlwi siko, kora hai siko, aswk tabuk wngya kho. Nugwi mankha na hi. Hwnkhe tini no first ang milok kaimani, tini milok chanai. Ko norom wng tongkha. Hwnkhe rugi rok wngya hwnkhe tabuk phalwi sima tongkhamu. Nugwi mankha na. Hwnkhe phalya kho thaisa phano tabuk je torma nomo se phalnai. Hwnkhe tabuk milok bo dam pho. Thaisa se 100 taka rok cholwi tongkha bazaro, aini khwnao. Hwnkhe tei koyek din hwnkhe ang ma phalsinai. O koyekta thaikha motamuti, 25 ta 26 ta thaikha. Hwnkhe ang khe milok no a rok bai hwnkhe thokjago. Hai hinwi a kisa romwi mani ta. Nugwi mankha na norok. Tabuk omo kwlwi khe datini se mungnai. Songkha hwnkhe bisi songna se nangla kepek se thanai. Chwng to aswk sar bithi wathi rok bo aswk rwya ba. Bithi rw phano kom rwo ta. Khe muski rok rwjak hwnkhe mwkhwtwng rok bo taisa thogo ta, tam hwnai. Bazar rokni aborok to borok suru sar bai simi se khaio. Sar kwbang rwo, chwng khe aswk sar rok aswk ki kwbang abo khaiya ba. Kom bes khaio ta chwng khe. Jate buphang hamnani bagwi nai. Khe chini local mwkhwtwng hwnkhe buini se thongma bo juda. Khe dam bo bisi ta, dam phano buji paisa o local no. Khe yang nugwi mankha na hi a bai khe chasinai hinwi nai a kisa romwi mani ta. Abo motamuti kusu kaham kaham no nugwi mankha na. Nukha nukha arang. Arang nugwi mankha na. Hwnkhe puthi bo kotor kotor no. Tang puthi bwtwi gwnang ma. Obo bwtwi tongbaio. Hwnkhe tabuk khe go ele bai sui tongo. Nugwi mankha na. Hwnkhe tabuk khe a nugwi mankha na tei waisa sunai hinwi nai. Chwng saiphuru sujak haiphano tei waisa suka. A kaham kaham no. Kotor kotor, omo bwtwi gwnang sa bebak no. Hwnkhe tabuk khe nugwi mankha na swtwi rwkha. Hwnkhe tabuk khe som rwkha. Hwnkhe yang hwnkhe berma, piyaj, risum, hasing rok khe yango rwbaikha. Hwnkhe jira paithakhe jira kwrwikha. Moi jira sanang khaisinai mankha na. Tini kusu kothok kheno songsinai milok bo kwtal ba. Naidi. Hwnkhe friends song, o gas rok paijak ba, o thapa o no songwi tongo, nugwi mankha na, yang bo takari ni swnamjakmo thapa. Hwnkhe tabuk thok rwsinai karai tongkha. Hwnkhe tabuk khe bo berma rok rwkha, rwui berma mosla rwkha ta tabuk khe. Hwnkhe ano serliya, nukma khna a serliya, bo katok saman rwsinai. A serkha hwnkhe tabuk diborok kai tongkha ba, hwnkhe mai yok twi tongkha aboni bagwi katok saman rwi songsinai. Iko milok riyani swkang, ano swkang. O, asa kol de. Ano swkang, ko thok bai khe yogwi nakha, moso yasi logi ono. Swkang mohai wngkha hwnkhe, arok wasa kepaikha, aboni bagwi. Ai hinwi nai, yogwi nakha ta ko, nuk mankha na. Khe milok ri rwkha he. Kusu kothok khe nwng songsinai. Thok sinai tini milok bo kwtal ba. Hwnkhe abo logi logi a. Sajak tongkha. Twi gwnang mung bebak no. Tabuk kholobwi rwsinai. Khe friends, ang tabuk khe nugwi mankha nai ko mui mwnwi nai, ko mai chana achukjak. Hwnkhe tabuk baji tongo 3ta ni upor bai tongkha. Dipor mai tas 3ta ni baras bai tongo dipor mai chanani. Hwnkhe nugwi mankha na. Tabuk se mai cha bai se samung kisa ma khainai. Hwnkhe yang o hwnkhe nugwi mankha na himo khe mui fry, nokni no mui fry bosok thokrwi songjak. Hwnkhe yang khe toko abai milok. Hwnkhe ani video no bahai wngjakha. Comment khai sabai di. Chajagwi tongkha hwnkhe like tei subscribe khaina ta pokdi. Tini bagwi swng sini friends song mai chagrana jotono no hambai.